Thok thik logorok bahai tongbai nirok kaham kwrwng tongnai hinwi kha khaibo, hwnkhe tini ni video hwnkhe nirok title thumbnail nugwi si pai khna twma sanai twma khainai. Tabuk first ni topic o ang nirokno sai khwnanai. John Jamatia thwimani hwnkhe borok bahai khe thwikha, twma wnglaikha, bo bahai wngkha, swbano swba berlaikha, bui de bwtharkha, boni bo de thwikha, boni bagwi ang tini sai khwnanai. Hwnkhe John Jamatia ni bagwi video naini laiganai, boni buma twma hi kok sa naini gradi. Social media o nukmani Rajesh Debbarma samani tiffin chai tongo hinwi sao ani bwsano. Ani bwsani tiffin chajakya. Chwng simalwngo mai khlai rwi phuru se ani bwsani tiffin o mai khlai rwi rwi. Rajesh Debbarma dala saha. Hwnkhe nirok video nukbai bai khna hai de, hwnkhe video nukbai bai khna, hwnkhe photo rok bo ang no phunuk tongnai tei, hwnkhe video rok nukbai bai khna, hwnkhe bo twma hi kok sai tongkha, hwnkhe tabuk chwla ni bo bahai kok sai tongkha. Tei news rogo belai nuklaijak hai se, hwnkhe joto uanalaijak, twma hi salaikha, twma wnglaikha, joto uanalaijak, hwnkhe bui de bwtharkha, twma wnglaikha. Hwnkhe nirok le twma hi uansuklai tong, nirok comment khai sadi hai se. Hwnkhe jodi se bo bwthar tongo hwnkhe, jodi se bo bwthar tongo hwnkhe, bono bo phasi order ma khlainai, joto milogwi ma khlainai, nini bwsa bo thwinai, boni bwsa bo thwinai, haikhe se thwi thangnai. Ani bagwino omo police belaino inquiry khaiwa nango, hwnkhe aswk ta ang samani hwnkhe no, omo tai rok khe belai omo tai khe chaya, gothokya. Ani bagwino omo tai rokno belai belai khe no nangmani ma salainai. Tei kaisa topic thanglaisinai ta, omo aswk topic log rwlailiya, nirok comment khai sadi, bo de bwtharkha, hwnkhe boni bo de thwikha, bo musugwi de thwikha. Aswk ta, hwnkhe boni topic tei kaisa topic thanglainai, tabuk Tripura o bahai twma cholai tong. Ang uansukmani ta, je nirok bo uansuklai tong khna, Tripura o aphano koi kok tisa rangya. Tripura o twma cholilai tong, twma wnglai tong, nirok nuklai tong na. Ta party khai tongnai, party khainai o soklaisinai. Aswk party, tabuk party, party hinglai tong, party khainai rok bo haino ronglai di, party khainai bo seat selai tongo. Ang kotor chanai, ang kotor chanai, ang kotor chanai hinglai tongo. Buji ha, hwnkhe tei uansa ha phaimani khe jana mai tongo, aphano kok tisa rangya. Bukhugo rang dai rijak bai na, je party khainai rok. Jana mai tongo, aphano kok tisa rangya. Bukhugo rang dai rijak bai na, je party khainai rok. Hwnkhe siring siring lai ma tong bai na tabuk. Hwnkhe tabuk aswk uansa botok botok halai tong bai na ho, joto no. Chini borok referee taujak sa si mungsa manliya. Guli kokjak ha, mungsa khai manliya, tamo khai mankha ba. Oro no seat selaiwi no boni ani, nini ani, ang kotor chanai, bo kotor chanai, oro seat selaiwi no chini borok bai borok no thwilai tong rwna ha. Buchi ha, thwilai tong ha. Tei si thwinai kha mungsa ya kho. Hani bagwi no joto no ek wngna nango. Hinkhe no ek wnglailiya hwnkhe no ta jero ek dino haikhe sok phainai, nirok bo ma kharnai, ang bo ma kharnai, haikhe sok phai phainai, abo ang le kharya. Nok ni le. Oro jaga tangjak pha thwi phainai, bulai pha thwi phainai. Aphano kharya. Nok ni. Nok ni le kharya, Tripura nok ni. Aswk kwbangma, kwbangma khe thung kokhlai phai bini uansa rok. Tabuk le tei se lwngka wng phi nangkha. Chwng ba kwrwi kha, kwrwi kha wng tong ha. Party khainai rok hi ta rwngdi kwbangma se CPM phoro bo belai wngna tangjak khibi bai ha. Danga bosor phoro bo bwswk dor khe tangjak phai kha. Tabuk ni bo tei kaisa Tripura o twma cholai tong, bono se tabuk topic tikhlai tong do. Tripura twma cholai tong, tei kaisa chini borok rok khe tei mungsa liya. Bwrwi bai chwla twi khalai na Hyderabad o bo nunglai na. Chini je ko Tripura bising khe ta hamya, bono khe nuk thung rwng bai. Buini desh rogo hai khe nuk thaya se. Chini oro hwnkhe ba twma le twi khalai nangkha. Bwrwi bo buma morok bwsa gwnang rok borok twi khalai thangpai. Twi khalai thangpai phano Hyderabad o yang kha uansa botok botok phai tongmani mungsa uansa bai. Hwnkhe tei dolsa song kheno seat swbani kotor kuk, ang de kotor chanai, ang se kotor chanai, ang se kotor chanai hi walai lai tongmani nukphila wngkha. Hwnkhe uansa khe juchajak ha soi pai bela ha jotono. Buchi ha, hwnkhe tei Facebook phu, YouTube phu, hi or jaga reels khailai, khi thama rok kok lai philangkha. Mutai Tripura o cholai tongo do, hwnkhe nwng hani bagwi tabuk chwng hani bagwi si joto samung khailai nango. Buchi ha, joto samung khailai nango. Hinkhe omo tai hai tabuk nirok jodi se o kok no pirmani khe nirok share khaiwi nangnai. Jotono share khaidi, aswk dorok khe no ang bo nini loge tongnai, ang bo nini bai baksa tongnai. Nirok thwilai khe thwilainai, ang bo nini bai baksa thwi khe thwinai, Nang baksa thang thangnai. Hai dar sing tong tabok. Haini bagwino jotono thansa khe tonglai di, thansa khe group manglai di. Oro CPM pho, Congress pho, BJP pho hin ta khaklai di. Buchi ha, jotono tabok Tiprasa joto thansa wnglaimani se wnglai tongo. Walai le ha, chini borok bo tei mung saliya, twi khalaimani, tongthoklaimani. Tei dorsa hwnkhe seat selaimani bus palai le ha. Yang wansa hwnkhe no juchajak ha song tongphai le ha. Bono kaisa wansok di, buchi ha, amo neta, petwa, tei kwbangma tongo, nini buchi khna, hwnkhe no buchi pai khna, hwnkhe borokno bo phunuk di o video no. Aswk party rokno bo, aswk dol rok khe bo hwn tongo. Hwnya hin tongpha si, yok ya ma hwngo. Buchi ha. Hwnkhe haini bagwi nirok video no, o video no share khai di jotono no. Hwnkhe ani kok bai pha kisa de kuchuk kai thanglai jano. Buchi ha. Amo jotoni party no haya hwnya, BJP no bo hwnya, Tipra Motha no bo hwnya, jotoni party o haya. Amo borok se haya. Buchi ha, party haya hwnya, borok se haya. Haini bagwi no ta Tiprasa hwnkhe no thu mai sama khe khi chai ma tongbai tabok. O seat ni bagwi, seat ni bagwi asol ni kheno. Hwnkhe tei kaisa twi khalaimano bo sari lai sidi. O jong sara wngkuk lai le ha. Buchi ha. Hwnkhe aswk video lok rwlaiyawi tei ni video o niyok twma video no tikhlai musuk, saro musuk, nirok ano comment khai sadi. Hwnkhe tei kaisa John ni swba bo de thwikha, bui de bwtharkha, nirok comment khai sadi. Hwnkhe ang tei waisa phano nini video soi soi khe toi phai khna rwnai. Buchila ha, hwnkhe dora kok bwswkno ready, one, two, three, thok thik.